An atandan doktè rèvin, nou ka bay lapawòl a CFTC, kanmarad CFTC. Byen bonjou tout moun. Pèp Gwadloup, poukwa nou la jòdi-la? Prèmyèman, sé pou la fête du travail. Dézyèmman, sé pou nou jwé la solidarité. Si nou pòté mannèv, nou ké pri adan on génocide par substitution. La CFTC, jòdi-la, sé on sendika konstriktif ki pòté onlo mannèv pou kè dwa a tout moun rèspèkté, ki adan lékòl, ki adan labank, ki adan agrikilti, ki lapòs, ki adan lé komin, konsèy jénéral, konsèy réjyonal, Gwadloup Fòmasyon. Zòt tout ja tann konba nou ja mennen, pwosè nou ja gannyé adan lé komin ola ka anboché fanmi a yo. Zanmi, fanmi, konba-la ka kontinyé pou nou gannyé rèspè, paskè la CFTC sé on gran fanmi. Mèsi, mèsi anlo. Gwadloupéyen, lè rivé pou fè tonbé tout kloché. Arété lagè, arété lagè a chapèl pou avansé. Fò nou kontinyé ansanm pou péyi-la dékolé é avansé à l'unisson. Fò nou goumé ansanm pou dlo, pou goumé kont lé délégasyon dè sèvis piblik adan lé komin. Paskè sé on tar adan lé komin, paskè nou ka tann difikilté kè krèch ni aprézan, paskè lé mè ka fè nenpòt biten. Gwadloupéyen, sèvis piblik-la, fò nou goumé ansanm pou lé politik rèspèkté nou, pou on bon santé piblik, pou lopital. Donk, an 2009, nou maché ansanm é nou gannyé dè kwa. Donk, fò nou pété tèt a sé administrasyon-la pou nou fè yo konprann. Donk, fò nou twouvé on dòt métòd pou nou gannyé konba. Si Gwadloupéyen, si Lagwadloup sé tan nou, fò nou kontinyé adan on dòt métòd. Mèsi pou kouté a zòt. Mèsi, kanmarad de la CFTC. Mé nou ka raplé kè 1é mé, sé Journée internationale de lutte des travailleurs. É nou ka pasé tousuit lapawòl a sékrétè jénéral a la CGTG, Jean-Marie Nomertin. Wi, kanmarad, byen bonjou. Byen bonjou, fanmi, zanmi. Dabò pou yonn, avan kè nou fè bilan é gadé pèspèktiv a lanné-la, nou pé pa pa, déja pèsonèlman, an ka voyé on fòs pou Kwazans, paskè apiyan souvan pa ka réponn li. É Radio Tanbou mandé mwen dè di kè i prézan, i ka travèsé dé difikilté finansyè pou nou édé yo. Donk, tout militan ki la, nou sav sé sèl radyo jòdla ki ka ban nou libèté d'èksprésyon a tou moman, a tout enstan. É sé on radyo militan, fò nou ba yo fòs-la. Alò, é ta pé di, Irma é Maria fè déga. Irma fè onlo déga Sen-Marten. É kè nou, apré la siklòn ka rivé, nou sav kè nou, an Gwadloup, apré siklòn Hugo, Nou mété 20 an avan ke nou té réadapté nou, paske sé té on twomatism. Mé anba-la, sa pli red. Ni kaz ki dékouvè, ni dé travayè ki pa jen travay dépi septanm, é ke sitiyasyon-la trè red. É sé pou sa ke nou ka voyé fòs pou lé kanmarad Sen-Marten, travayè Sen-Bartélémi, maléré Sen-Marten, Sen-Bartélémi, é osi pou la Dominik. É i saji pou nou, sendika, é pli lajman, dè kontinyé la solidarité, paske konyéla dè solidarité. Fòs pou yo. Nou ka di osi, sitiyasyon-la grav, wi. Nou la, wi. Mé nou ka di sé pa pou yo tann nou. Fò yo apliké sa nou di. An vlé pa fè'y, mé an ka di'y kanmenm. Nou tout ki la, pran kalandriyé an nou, di 1é mé. Lè nou té rivé o 31 désanm, moun ki ké mò péyi-la, sa pé ni non, ikonpri nou menm, pétèt. Paske pa ni on sistèm dè santé pou sové nou. CHU-la té ja malad avan difé-la. Mé la, i kaziman enposib dè fonksyoné. É ke sa ki ka pasé la, nou té ja ékri, nou té ja di, nou té ja goumé ba'y, ja ni plis dè 12 an, 15 an, tout sendika konfondi, é ke tou senpleman, sé dè lirèsponsabilité a lé zéli é dè pouvwa piblik ki pa fè sa i té fo pou nou ni on santé adapté. Yo menm ki pri. Paske tan ke avyon-la dékolé pou mennen yo an Matinik ou an Karayib-la, ében, yo ké ja mò. É nou ka di sa grav sa ki ka fèt la. Tou kòm ke sa grav, pwoblèm a sargas. Sé pou sa an di a midi a Kapèstè, ka répété'y. Nou tout lé péyi-la, swadizan. Nou ka mandé tout lé zantreprenè, nou pa pé fè, nou travay, mé nou ka mandé konsa yo. Tout lé zantreprenè, dè mèt tout kamyon a yo, tout traktopèl a yo, tout zouti a yo pou ranmasé zòdi yo, sargas anba rivaj-la, pou évité ke nou pri adan sitiyasyon-la nou ka viv la. Konbyen mò é ké ni èvè arsenik-la nou ka rèspiré la? Konbyen mò é blésé é ké ni pa rapò a tou sa? Nou pa sav. Si klòdékòn, pa menm palé. É lè nou ka vwè ke préfé-la, le jeudi 3 mai, préfé-la ka envité nou a vin alantou a on ji doranj é on ji kann, vin palé dè klòdékòn. Érèzman ke le jeudi 3 mai nou désidé fò vin pli sèryé ki sa, paske klòdékòn a pa on sijé pou vin bwè é manjé alantou a'y, mé sé pou réglé'y. É Léta rèsponsab a sa ki pasé. É le 3 fò nou ké démontré préfé-la ke ka nou yé. Ka nou yé an péyi-lasa. Nou pa moun ka bwè é manjé. Nou pa moun ka vin inikman paske yo ka fouré kèlkè ti èspès d'abitid douvan nou pou ti favè, pou di ke nou ka aksèpté'y. Préfé-la ka jiré nou, lèfèt ka envité nou adan on bwè é manjé pou palé dè klòdékòn le 3 mé. Méyè répons ki ni, sé ke nou tout ki la an mouvman, mé ke nou menm dòt pou nou osi an mouvman. Sé sa ki enpòtan. Si yo, ni on kanmarad ki pa isi, i kriyé mwen, i di mwen ni on dokiman. Kanmarad-lasa, a pa on kanmarad sendikalis, sé on kanmarad militan. I té ka sèvi avè dlo kon dlo vèt an péyi-lasa. I té ka péyé 15 éwo dlo. Tonton a'y pa té ka gaspiyé dlo, té ka péyé on fakti a 120 éwo. On boug ki ni on antrepriz ki ka gaspiyé dlo, 15 éwo. Tala ki ni on sèl moun a kaz a'y tousèl, ka péyé 120 éwo. La nou ni èsplikasyon a mandé. É i di mwen, an ké bay non a'y, mé atann ke ban lé dokiman, é an ké bay non a'y, an ké bay piblikman ki moun i yé. Donk, si sa osi, kanmarad, nou pa ni dèmi-mizi a fè. Nou pa ni a moun vin di nou, on vous a écouté, on vous a compris, nou vlé ke ni répons ki pòté jédi. É sé pou sa nou ka aplé a mobilizasyon le jeudi 3. Tout moun ki la dwèt mobilizé. Nou ka byen di, tout moun ki la dwèt mobilizé pou nou ranfòsé konba-la. É pou tèminé, zò vwè ke Chalus, vandrèdi, ay pòté fòs pou on bann dè vòlè plantè bannann, on bann dè malfétè plantè bannann, é nou vwè ankò, an ki moun ki la, Damba le diable, Damba ki ka palé gwo é fò. I ataké mwen o tribinal, nou ké pòté répons si lèfèt ke an di ke i akizé on kanmarad dè mò. Lé kanmarad ja ka témwanyé pa ékri pou mwen, pou pòté lé prèv. Kijan on kanmarad ni on kansè dan le pankréa, 62 an, ou ka voyé chayé kò yo, 7 tonn kò yo si do a'y, ou ka di si yo pa chayé kò yo, rètounen a kaz a'y. Kanmarad-lasa, lé kanmarad fè an sòt ke té ka fè jouné, yo ka di sizé, kòm Gwalatach, sizé, nou ka fè jouné anba'w, vou gèryé, vou nou ka kriyé, vou sé gèryé ki non a'y, é ke fè travay anba'w, fè ka fè on jouné travay. Nou ni tout lé prèv an men, é nou ka di, kan nou di o tribinal, nou ka fè dè sa on kontratak. Alò, i ka di, wi, jòdla nou pa ni pon akò ki valab. Nou fè 42 jou grèv. Nou siyen an akò avè lé patwon. Ében, misyé Lignières, olyé i rèspèkté akò-lasa, vandrèdi i ka konvoké a 9 è, envitasyon kè i ni pou tout lé kanmarad pou èspliké yo akò-la kè i siyen la, apré 42 jou grèv. É a 11 è, envitasyon-la. Nou ka di lé kanmarad, kòm i konvoké zòt, alé, sèl zòt ka di, zòt pa négosyé san sendika a zòt, é nou pa ka négosyé an akò, é kòm sé kè zòt tan travay, pwofité pou zòt jwé pichin, pou zòt jwé zòt biten, piché kò yo, bouyi manjé a zòt, é atann réinyon-la fini, é pou zòt rèpati a midi lè zòt lagé. Alò, wi, kanmarad, lé kondisyon réini jòdla, é nou ka di sa ki ka fèt an Frans, dwèt pòté an gran atansyon. Grèv a lé chèmino, sé grèv an nou osi. É kè pa konsékan, viktwa lé chèmino, sé kè viktwa an nou osi kont Macron é tout bann lwa a'y. Ansanm nou ka lité, ansanm nou ka gannyé, ansanm nou ka lité, ansanm nou ka gannyé. Mé bon, kanmarad, jédi 3 mé, fò nou tout mobilizé. Nou ka kouté koumadyè doktè Hénolvi, la Kolèktif CHU. Byen, mèsi. Yé! Yé bisikwi! Èskè lakou-lasa ka dòmi? Fò pa nou dòmi, pèp Gwadloup, fò nou doubout. Fò nou doubout pikan. Sa ki ka pasé la, rèd menm, rèd ba nou. Sé on pwogramasyon. Nou pa dé moun ki paranoyak. Nou ka vwè, nou ka vwè byen. Paskè sa ki ka pasé jòdi jou ja fèt. É sa ka kontinyé fèt. Le collectif vin kréyé le 16 février 2018 parapòt a sa nou viv le 28 novanm 2017. Lanmò té la pou nou. Mò-la té la andidan lopital-la. É nou chapé. Nou tout chapé. Nou manké mò, mé nou rété doubout. Zòt pé aplodi nou, paskè tout lé moun ki té adan lopital-lasa, yo sové Gwadloupéyen. Sa té rèd ban nou. Pa té ni pon moun pou vin sové nou. Pon manblo. Ponpyé-la té asi difé-la. Sé Gwadloupéyen menm, èvè tout kalité moun, tout kalité entèn, dé moun osi, dé rètrété ki vin asi sit a CHU la, lè yo tann ké difé ka pran CHU, yo vin pòté mannèv. É nou sòti tout moun an lopital-lasa. Si nou pa té doubout pikan, nou pa té la ankò. Paskè biten-la té grav menm. Pon moun pa ka palé dè sa. Té ni kat èksplozyon. Nou tann kat èksplozyon pandan ti tan difé ka pran. É pandan ti tan nou ka éséyé sòti, nou ka pran lèskalyé, nou ka pòté sé timoun-la, nou ka vlopé yo, nou ka pòté sé vyé kò-la, nou ka désann. Lanmò té la jou-lasa. Si nou la jòdi-la, sé pou di zòt ke sa grav sa ki ka pasé. Ni on stratégie nationale de transformation du système de santé. Yo pa jen di nou sa. É nou ka konstaté difé-la ka pèmèt onlo biten. À qui profite le crime ? À qui profite le crime ? Après ce feu, nous allons être disloqués. Nous allons être éparpillés sans avoir été préparés. Si un cyclone survient maintenant, il risque de nous mettre à mal non seulement au CHU, mais sur toute la Guadeloupe. Si un tremblement de terre survient, et il y en a tous les jours, nou ké bèl bab, pa ni blok opératwa. Sa ka fè 6 mwa difé-la pran, pa ni pon blok opératwa an CHU a moun-la, pa ni pon blok. Tini dé twa jou, on boug fè on aksidan. Yo té pou mennen'y o Zoclè pou opéré'y toutswit, mé skanè-la tonbé an pann. Yo mennen'y an CHU la, yo mennen'y o déchok, sa yo ka kriyé le déchok, pou tèkniké'y, pèfizé'y. Lè ou gadé, nou té oblijé mété boug-la adan on sal de koronarografi pou sové'y. Paskè i pa té pé ay o Zoclè pou yo pé opéré'y. Le temps était court, la mort était après lui. Heureusement que sur la table de coronarographie, il n'y avait pas quelqu'un qui était soigné pour le cœur. Parce que s'il y avait quelqu'un qui était en train de se faire soigner pour le cœur, boug an nou té mò. Si nou pa ka réyaji, adan dé twa jou, dé twa simenn, dé twa mwa, fò nou ké chwazi ant Gwadloupéyen. Fò nou ké chwazi ant les vieux et les jeunes. Mé sa ja koumansé. Nou vé pa fè zòt pè, nou vé di zòt lavérité. Sa pa nòmal, sa enjis sa ki ka pasé. Si yo té déklaré sitiyasyon an nou kon sitiyasyon sanitè eksèpsyonèl, nou pa té adan sitiyasyon-lasa. Paskè nòmalman, adan sitiyasyon sanitè eksèpsyonèl, ja ni on biten ki ja ékri. É nou ka ègzékité sa ki ékri an papyé-la. Préfet pour la sécurité, préfet de santé, c'est l'ARS, les collectivités, établissements publics et privés, é nou tout lé swanyan, nou ka travay ansanm adan on sitiyasyon de kriz majè. Nòmalman, sé konsa nou té dwèt travay. É aprézan, sa nou ka konstaté, sé tjokaj. Yenki tjokaj. Yo ka palé zòt de délokalizasyon, mé pou lenstan, ha pa fèt. Pon kontra, pon konvansyon sinyé. Sa vé di ke nou pa asiré. Sa nou ka mandé, sé ke yo réabilité'y, yo nétwayé'y, yo ka aséni lopital-lasa, é nou ka ritounen adan. Pa kont, si yo ka di nou, nou pé pa, nou pa dé moun ki swisidè. Si yo ka di nou, nou pé pa rantré andidan, malgré sé travo-la, ében, nou ké twouvé on solisyon. Ni mason, ni enjényè isidan, ni onlo moun ka konstwi, ni dé moun ka fè dé blok modilè, sétadi dé strikti modilè, sa ka fèt. É si fò nou fè vini dé strikti modilè trè sofistiké, nou ké fè yo vin an irjans. Nòmalman, si lajistis té ka fèt, nou pé té ni on avyon militè ki té rivé on fwa on fwa pou mennen nou tout matéryèl-la, adan on sitiyasyon sanitè eksèpsyonèl. Nou pa té adan bab-lasa ankò. Tini dé twa jou, nou réanimé on boug, tèt a'y tjoké asi papè-la, papè o parking, papè o parking à la maternité. Moun ka tonbé, é fò nou réanimé yo konsa, atè. Anba la, anba bach-la. CHU de Guadeloupe, 21e siècle. É nou malad. An vé pa fè zòt pè, pèp Gwadloup, mé nou malad, zòt sav sa. Nou ni plis to tansyon, nou ni plis to dyabèt, nou ni plis to kansè. Si nou pa paré pou maladi an nou, nou ké mò. Biten-la pli grav ki an Frans. Fò nou réyaji. Nou pé pa rété la. Fò nou sòti. Yo ja di, sé vré, zòt ka sòti. Si kolèktif-la pa té doubout, nou té adan, nou té ka entoksiké adan milyé-lasa. É adan on batiman ki pa solid, paskè sé aprézan yo ka ban nou sé papyé-la, sé rapò-la, piti a piti. É nou ka vwè sa nou té ja vwè, ke strikti-la pé ké kenbé doubout si on tranblemanntè ka vini. É sé pou sa yo pa ban nou papyé-la toutswit. Zòt pé aplodi le collectif, paskè nou sé dé moun doubout. Nou sé dé moun doubout. Ni dé moun ki an dwa de retrè toujou. Yo ka arsélé yo. Yo ka menasé de ranplasé yo pou fè vin dòt moun. Pandansitan, éfèktivman, nou ka tann tout kalité lang la. Nou ka tann néèlandé, nou ka tann pòtigé, nou ka tann tout kalité lang. Moun ka pasé, sé on vré paswa, moun ka fè travo, moun pa déklaré, pa ni pon plan de prévansyon a risk, ni maché ka fèt, é nou la, nou ka gadé. Nou la, nou ka sibi. Nou la, nou ka atann, rété, sibi. ARS. Nou ka atann, rété, sibi. An Frans, lé swanyan doubout, yo ka mété yo ansanm, ki pwofésè, ki èd-swanyan. Paskè yo ka byen vwè sa ki ka pasé. Profitation pour le privé et ayé pour le public. Sa ké on médsin a dé, twa, kat vitès. Yo pa ni wont lévé, yo pa ni wont mété yo doubout douvan l'ARS pou di, nou pé ké pran sa zòt ka fè. É nou menm ki nou menm, pa rapò a listwa nou, nou ka lésé sa fèt. Annou doubout, Gwadloupéyen, annou doubout. Annou doubout ansanm. É sa ki ka fèt jòdla bèl. Fò zòt té la le 3, mé fò zòt té la lè kolèktif-la té di zòt vini pou maché. Fò zòt té la tout. Paskè sé chak moun ki la, chak moun ki la ki konsèné. Ansanm. Mèsi Gaby, Gaby pran mikwo-la, an ka palé anlo, an ka pasé mikwo-la ba Gaby. Mèsi anpil, nou pé ba ti lanmou-la, alé, tout. Bon fòs pou nou tout la. Merci, camarades. Donc, nous remercions le collectif et nous appelons les camarades de la FAEN-SNCL. Kamarad, bonjou. Ben, sa bèl, sa bèl dè vwè kè menm si nou pa ni dlo, menm si nou pa ni lopital, menm si lékòl-la kay a volo, nou la. É jistèman, sé paskè nou pa ni dlo, sé paskè nou pa ni lopital, é sé paskè lotèl-la, lékòl-la kay a volo, kè fò nou prézan. Kanmarad-la ki sòti pasé la èspliké zòt la sitiyasyon pa rapò a lasanté. Mwen, SNCL, sé on sendika lédikasyon. Ben, an pé di kè nou ka fè prèsk menm konsta-la. Rèktè ka vin, yo ka pati, dòt ka vin, dòt ka rèpati. É on sèl pawòl yo ka di nou, ében, kanmarad-la té ka palé dè moun ki ka mò. Yo ka di nou popilasyon-la ka vyéyi, moun pa fè timoun ankò. Donk, fòséman, sèl solisyon ki ni, sé fèmé pòs. Kòm nou pa fè timoun ankò, ében, tout maladi, klòdékòn, tou sa ki ni, fò yo fèmé pòs, sinon sé sèl jan pou lékòl Gwadloup fonksyoné. Ében, pa pita ki ni 15 jou, an té an odyans avè rèktè-la, i ka di nou, mais lorsque je regarde les chiffres, je vois que sur le plan de la Guadeloupe, l'Académie de la Guadeloupe, vous êtes mieux lotis que nous. Lorsqu'on prend le ratio de taux d'élèves par classe, ben, zòt douvan la métropole, hein, fò pa zòt plenn zòt. É an menm tan, an ka fè rèmaké kè ni on ti dokiman yo ka kriyé le document de dialogue avè le ministère. Sétadi kè chak lanné, fò rèktora-la fè rèmonté sitiyasyon a la Gwadloup. Sétadi nonb dè timoun ki an rèta a lantré an sizyèm, nonb dè fwayé ki an difikilté, fanmi monoparantal, tout tribilasyon kè nou ni, piskè nou ni on konjonkti striktirèl ki patikilyè, on to dè chomaj élvé. Chak lanné, fò yo fè dokiman-lasa rèmonté. É sé apati dè dokiman-lasa kè nou ka ni pòs nou dwètèt ni pa rapò a sitiyasyon a timoun é pa rapò a sitiyasyon a lé fanmi. Ében, monchè, dènyé rèktè-la ki sòti rivé la, i ka di, effectivement, je me rends compte que depuis quelques années, les documents qui remontent au ministère sont tronqués. Vous êtes une population majoritairement urbaine, c'est-à-dire pa ni kanpay, pa ni zòn difisil, et cetera. Votre réalité ne remonte pas en métropole. Alò, si ou ka konprann, si anlè rèktè, sa-la ki pasé la, é sa-la ki la la, nou ké konté pou nou fè enfòmasyon ki dwètèt rèmonté, rèmonté, ben nou pèd fil an nou. Sé pou sa an ka di, on sèl biten pou nou fè, sé mobilizé nou. Le 3, lé kanmarad ki ja pasé ja di, le 3 nou an mouvman. Nou voyé on alèt sosyal ba rèktè-la, sétadi nou fè'y konprann dè di kè Sa pa ka alé. Rantré 2018, 45 pòs yo kay siprimé. Poukwa ? Pas éfèktif ka bésé. Mé an ka di, mé gadé sitiyasyon a Lagwadloup. Gadé le nonb de timoun ki pa sav li é ékri lè yo rantré an sizyèm. Gadé le nonb de timoun ki pé pa èt akonpanyé a kaz a yo avè fanmi. Ah ben, on a fait des dédoublements, ça suffit, vous devez vous contenter de ça. An ka di, mé fò nou pwofité jistèman dè bès d'éfèktif-la pou nou ogmanté le taux d'encadrement. Fò pa ou di, pas nou ni tibren mwens timoun, nou kay siprimé pòs. Okontrè, pou nou ratrapé rèta an nou, fò nou fè an sòt kè mèt é métrès lékòl ankadré lézélèv kòrèktèman. Non, biten a yo, sé, yo ka di kalkil fèt avan konté, ében, yo sav ka yo ka fè avè nou. Ében, yo pa ban nou dlo. Pa ni koté pou nou swanyé nou, timoun an nou ka vin obèz. É kontanté zòt dè sa, nou ka siprimé 44 pòs ou 45 ankò a la rantré, kontanté zòt dè sa. Épi dènyé biten an ké di, ben, pou nou konprann, an ka kwè zòt tout ja koumansé konprann kè fò nou lévé, fò nou mobilizé nou séryèzman. Ben, nou ni on fuite de cerveau, en. É nou ka konstaté kè tout jenn an nou ki ka pasé CAPES, ka pasé dé konkou pou yo titilarizé yo, alè-la sé on bab pou yo rété travay an péyi an nou. Prèmyé pwoblèm-la ka pozé la. Fò ou goumé, lè ou pasé CAPES a'w, pou ou rété travay an péyi a'w. Prèmyé koté yo ka voyé'w an Frans. Yo ka siprimé 44, en, mé yo ka voyé'w an Frans. Dézyèm biten an té ni a di, é an ké bout, piskè yo ké di mwen talè woulo. É fò nou pran tibren rèkil. Ni on biten yo té ka kriyé le binôme dans les années 50, 60. La yo fè tout fòs viv a Lagwadloup sòti dè Lagwadloup. Sétadi, yo swadizan di té ni chomaj a lépòk, sé vré kè chomaj-la té koumansé ogmanté. Mé yo di'w konsa fò yo ba moun ki pa ni onlo kalifikasyon travay. Donk yo vidé Lagwadloup dè fòs a'y. Dans les années 50, 60. Fòs viv a Lagwadloup, fòs mendèv a Lagwadloup. Mé alè sé matyè griz a Lagwadloup ki koumansé vidé dèyè. Matyè griz a Lagwadloup. Yo ka réfizé mèt an plas dé strikti ki fo pou entélèktyèl an nou, matyè griz an nou, diplomé an nou, twouvé travay é twouvé a fè pou péyi-la pwofité. Yo ka voyé yo, é ou ni ka gadé on sèl biten, en, gadé jan yo ka ouvè bra pou Kanada, pou yo vin pran tout diplomé an nou, di yo, mé ay fè étid a'w o Kanada, sa pi bèl pou ou, sa pi bèl, sa méyè, sa ké biten, etsétéra, etsétéra. Yo koumansé avè binôme, yo vidé nou dè fòs viv an nou, alè sé matyè griz an nou yo koumansé pran. Kanmarad, fò nou ouvè zyé nou, an pé two long, ni onlo moun ka palé, ki dwètèt palé ankò, on sèl biten an ka di zòt, woulo pou jòdi-la, é woulo pou lè 3 mé. Mèsi anpil. Wi, yo raplé mwen kè fò pa nou two long, en. Mé nou pé pa, nou pé pa, jòdi-la, pa rann omaj a on kanmarad an nou, kanmarad Bévis. Lanné pasé, a lè konsa, sé li té ka animé mobilizasyon nou. Ében, kanmarad, lè 1é mas, té ni on randévou avè kolèktif isidan, la menm. Nou té mobilizé la, é yo ka kriyé mwen pou di mwen kanmarad-la mò. Ében, kanmarad, sé vré kè an sèten, avan ensandi a CHU-la, kanmarad-la té doubout la avè mwen. É i té la avè nou. Paskè si zòt sav pou ki biten kanmarad-la mò, bon, anfen, sa two long. Mé antouka, an ka raplé zòt kè isidan jòdi-la, non sèlman lè patwona pran lanmen, mé osi lé fòs obski dè finans an péyi-lasa. É dépi ou vwè ni sa dè on koté, soufrans-la pli rèd, konba-la pli rèd, travayè ka soufè plis. Donk, ankò on fwa, kanmarad, kanmarad ki la, é fò zòt rapòté sa ba zanmi, fanmi a zòt, di yo kè lè 3, fò nou fè on bèl démonstrasyon dè fòs pou raplé lè patwona é pou raplé gouvènman-la kè isidan, yo pé janmen konstwi péyi-lasa, yo pé janmen fabriké péyi-lasa san travayè. Paskè sa pa nòmal kè moun ka kontinyé soufè konsa an péyi-lasa. Ki an méri, Ki a Jarry, ki adan lé zadministrasion, moun ka soufè. Man ka pran lègzanp o nivo de la fonction publique. Ében, la fonction publique, ni on koté moun ka vwè mizè ankò, zòt pé pa imajiné zòt. É an Outre-mer, pou ni on sèvis piblik de kalité, fò ou ni moun. Lè on préfé ka di'w, si 10 moun ka pati, an ké ranplasé senk, manti a misyé-la, i pa ranplasé pon moun. Pon moun i pa ranplasé yo. Ében, kanmarad, si nou rèsté konsa, nou ké di, ka ou vlé fè, sé on fatalité, a pa fòt an nou. Bondyé bon, et cetera. Non, kanmarad. Fò nou lévé ansanm, ansanm. Sé sèl jan nou ké fè moun konprann an péyi-lasa. Lagwadloup, zòt sav kijan Lagwadloup yé? Lagwadloup sé on grennad ke yo dégoupiyé é yo mété'y sizé la. Gouvènman-la, avèk tout zanmi a'y, ka éséyé pasé scotch anlè'y. Mé lè ou vwè on grennad dégoupiyé, sé pété i ka pété. Ében, kanmarad, an sèten, avè lansanm dé zòganizasion sendikal, nou ka démontré fòs an nou jòdla, ében, lè i ké pété, ében, yo ké konté avè nou. Antouka, kanmarad, mèsi. É an ka ba kanmarad an mwen, on kanmarad an nou, lapawòl, paskè i kay pasé on ti mo pou kanmarad Bevis. Mèsi anpil. Ében, an ka di zòt byen bonjou. Nou té ni on zanmi, on fanmi, épi nou ka travay ak ansanm dépi dé zanné, épi fatalman i pati. Fò sav ke pa ni on sèl 1é mé ke Bevis pa té ka animé, ka chanté é ka antrené nou adan. Jòdla i pa la, mé nou ka tyenn a rann kanmenm on omaj, paskè nou pèd on gwo boug solid. Alò, Denis Bevis disparèt le 1er mars. Sé té délégé sendikal Force Ouvrière à Carrefour Deskléon, reprézantan di pèsonèl dépi 2007. Jòdla 1é mé, au nom de la commission exécutive de l'UDF-FO, secrétaire général Max Évariste, l'ensemble des élus, des camarades de Force Ouvrière, ainsi que représentants personnel Force Ouvrière, CEDP, CSST, à Carrefour Deskléon, nou ka tyenn a rann on omaj a kanmarad an nou, Denis Bevis, pou angajman a'y san fay dans la défense des intérêts des travailleurs de la Guadeloupe. Jòdla, jou senbolik ki 1é mé pou konba dé travayè dans le monde, douvan kanmarad de lansanm dé zòganizasion sendikal é douvan fanmi a'y, timoun a'y, konpany a'y, nou vlé di haut et fort, nou, zanmi an nou, frè, ami, kolèg, délégé sendikal Denis, mésyé, mésyé, é mèsi anpil. Osi, afin d'honorer mémwa a'y, nou ka mandé nou tout ki la de bien vouloir observer une minute d'applaudissement. Merci. Ében, nou ka di mèsi, paskè vrèman, i té vrèman mérité moman-lasa, paskè sé té on moun ki té on moun d'aksyon. Sé on moun ki pa té pè ayen, i té ka di mwen, Marie-Claire, ben nou kay. É lè i té ka di mwen nou kay, nou té kalé. Mèsi anpil. Fòs pou travayè, fòs pou travayè an lit, é travayè ka goumé é ka transmèt. De tout fason, lalit ka kontinyé. Donk, nou ka pasé lapawòl a la FSU, kanmarad Eddy Ségur. Bonjou tout moun. Man ka di zòt woulo bravo paskè zòt doubout, zòt vayan, zòt dan linité sendikal, é man ka pansé kè sé adan linité sendikal kè nou ké rivé genyen tou sa nou ni a genyen. Zòt wè kè péyi-a malad, nou ni sargas, pa ni dlo, nou ni klòdékòn, jòdi-a, nou douvan CHU-a ki pé pa swanyé moun. Mé fò zòt sav osi kè lékòl-la malad. Toulé jou adan lékòl-la, nou pa ni dlo. Toulé jou adan lékòl-la, sé ti manmay-la ka soufè épi lodè sargas-la é malérèzman, nou ni dé lékòl kè nou oblijé évakyé paskè ni sargas ki ka tou senpleman rann malad sé ti manmay-la. Toulé jou nou ni rat ka kouri adan sé lékòl Gwadloup-la. Toulé jou, donk, nou oblijé évakié dé lékòl. Toulé jou, pou dé rézon sanitè, nou oblijé fèmen lékòl. Toulé jou, ni ti manmay ki pa ka alé lékòl. É toulé jou, ében, malérèzman, lè ou ka pran sé jou-tala bout pa bout, ében, sé dé dizèn é dé dizèn di ti manmay ki ka échwé, échwé paskè jistèman, yo pa ni an lékòl ki ka pèmèt yo réyisi. Jòdi jou, si nou la, sé paskè jistèman, i fo kè lékòl-tala réyisi. I fo kè lékòl-la pèmèt sé jenn Gwadloupéyen réyisi. É donk, dèmen, nou ké a mobilizé kò nou, nou ké alé adan sé lékòl-la, fè konprann tout sé kanmarad-la, tout sé kolèg-la, kè le 3, i fo kè nou adan lari-a, fo kè tout sé lékòl-la fèmen, pou kè nou pé éfèktivman mandé lansanm di sé moun-lan ki rèsponsab isi-a, fè dè tèl fason kè sé lékòl-la ki ka akéyi sé ti manmay-la, yo pé akéyi dan dè bòn kondisyon, kè sé lékòl-la ki ka akéyi sé ti manmay-la, fè yo aprann é fè yo réyisi dan dè bòn kondisyon, kè sé lékòl-la ki ka akéyi sé kolèg-la, yo fè dè tèl fason kè yo pé travay dan dè bòn kondisyon. Jòdi jou, lavni péyi-a, sé sé jenn-lan. Si nou pa mété an lékòl ki an kapasité di fè yo réyisi, ében, malérèzman, lè ou ka pran bout pa bout, sargas, klòdékòn, CHU ki an pann, ében, jistèman, malérèzman, sé péyi-a ki ka mò. É pou nou pa mò, i fo nou ansanm ansanm. É le 3, man ka èspéré kè zòt tout la, zòt ké la, é nou ké anplifyé masivman mobilizasyon pou kè dèmen, ti Gwadloup-la pèmèt lansanm di sé ti manmay-la réyisi é viv an tout plénitid. Ansanm ansanm nou ké lité, é ansanm ansanm nou ké genyen. Kanmarad, Léta fwansé pa enmé nou é yo pé jan enmé nou. Nou ka kontinyé avèk kanmarad a Solidè Gwadloup. Nou ka di bonjou. Èskè nou la toujou? Wi. Alò, an tandan pakèt moun ki té ka pozé lakèsyon, èskè sé on malédisyon kè nou ni, ou èskè sé on fatalité? Sé ni yonn, ni lòt. Si sé mwen an Frans, ki lopital ki ka rété osi lontan, ki pa fonksyonné, sa pa ka ègzisté. Donk sa volontè. Nou ka pouswiv. Nou pa palé dè sa two souvan, malérèzman, mé lé dwanyé pa ni lé mwayen pou asiré défans a litoral Gwadloup. Ki dwòg, ki zam a fé, tout biten ka antré an péyi-la. Sa vé di, man fou an nou, annou konsomé sa i ni, annou tjwé nou antrè nou. Sa pé pa kontinyé. Lo, lo sé lavi. Lo sé lavi. Alò, sé swa ou pa ni dlo a Gaza, mé dè tout lé mannyè ou ka péyé fakti. É lè ou ni dlo, i anpwazonné. É dè tout lé mannyè ou ka péyé fakti-la kanmenm. Nou ka pouswiv. Lajénès sé larèlèv, sé avni a on péyi. É nou ka byen vwè kè lédikasyon, Léta pa ka fè ayen pou asimé lédikasyon. Lé klas siprimé, lé pwofésè pa ranplasé. Sèl chans kè timoun an nou ni, sé swa i ka antré lajòl, ouswa i ka fè lawmé. É dan lé dé ka, sé mò i ka mò. Èskè nou pé konprann kè sé on fatalité? Non. Èskè sé on malédisyon? Non. A pa on malédisyon. Dapré mwen, tousa sé on stratéji militè pou èkstèminé tout on pèp. Sé sa lavérité. Sé on stratéji militè pou èkstèminé tout on pèp. É tèlman sé vré kè nou pé pa boté si lé pouvwa piblik, ka yo ka fè? Mé yo ka diskrédité lé zòganizasyon sendikal. Sendikalis sé kriminèl. Sendikalis sé kriminèl. Si sa kriminèl dè fè sa nou ka fè la jòdla, ben, yo poko konstwi asé lajòl. Sa vé di kè fò nou fyè dè tou sa nou ka fè la. Lè tan dè pwoblèm a'w sé pwoblèm a'w, é kè tan mwen sé tan mwen. Tan kè i pa rivé an pòt a kaz an mwen, a pa pwoblèm an mwen, fò nou arété sa osi. É sé pou sa kè yo ka pran yonn pa yonn. Nou té pé pansé kè sa ki ka rivé CHU pa konsèné mwen, sa ki ka rivé dlo-la pa konsèné mwen, sa ki ka rivé lé péchè pa konsèné mwen. Non! Sé yonn a lòt, lyannaj, solidarité pou tout moun. Sé enki konsa nou ké rivé. É fò pa nou oubliyé, fò pa nou oubliyé, an 2017, lanné pasé, nou fè 50 lanné a mé 67. Donk, èskè nou pé aksèpté kè yo ka fè sa yo ka fè an 2018? An ka pozé zòt lakèsyon, èskè nou pé aksèpté sa, alò kè nou sòti adan 50 lanné a mé 67? É an ka raplé zòt osi, é sé pou sa nou pé pa aksèpté sa, kè lanné pwochèn, 10 an a 2009. Donk, an tout jan, listwa sé tan nou. Listwa sé tan nou. Yo fò byen konprann la yo yé avè nou. Pou jistèman paskè yo konprann la yo yé avè nou, kè yo ka fè tou sa, kè yo ka touché nou si tou lé fwon pou pété tjou an nou. Èskè sé sa nou vlé? Èskè sé sa nou vlé? Non! Alò, nou ka ba zòt randévou lè 3 mé é pou lasuit osi. Mèsi, kanmarad. Alò, mèsi lé kanmarad Solidè. Nou ka kriyé lé kanmarad SPEG. SPEG. Kanmarad, byen bonjou. Bonjou. An ké koumansé avè on ti pawòl SPEG ka di souvan. Lékòl a yo pa bon pou nou, é fò nou lité pou nou chanjé'y. Lékòl-la pé ké pèmèt sé timoun-la réyisi dèmen. Yo tout sav sa, sé sa yo ka prévwa pou nou. Yo sav osi ke yo pa prévwa fòmasyon ka korèsponn a métyé ki ni an Gwadloup é èkspètiz ke nou bizwen. Yo sav sa. Yo sav osi ke lè ou vwè on jenn réyisi, si réyisi-a pasé adan tout pakèt zatrap-la yo mété pou'y la, ében, yo ka òganizé yo pou yo voyé'y alé. Yo ké voyé'y alé o Kanada, yo ké voyé'y alé a Vèsay, a Pari, a Krétèy, toupatou otila yo bizwen yo. Sa vlé di ke sé richès an nou yo ka kontinyé pran, mennen pou yo, mennen pou dòt, é pou yo éséyé vwè si yo ka apovri nou. Paskè yo sav ke Lagwadloup ni on richès. A pa yenki on richès a tè, a pa on richès a sèlman dlo. Sé on richès a entèlijans. É asi sa nou pa ka dòmi. É sé sa ka déranjé yo. Ében, nou ka di non, travay-la nou ni a fè la, sé fè pèp Gwadloup pran konsyans dè enpòtans a lédikasyon. A pa nou pou nou rété sizé é gadé vwè lajénès ka chanjé, vyolans ka ogmanté. A pa pou ayen i ka ogmanté. Lagwadloup sé on lil, mé an pa vlé di ke Lagwadloup sé on piti péyi. Lagwadloup sé on gran péyi. Paskè i ni gran lèspri adan'y, i ni gran nonm, i ni gran fanm. É sé sa yo vlé fè nou bliyé. La istwa an nou fè nou pasé, sé istwa-lasa ki grandi nou é sé sa ka fè yo pè. Lè ou vwè on pèp pa mò anba lèsklavaj, sé ke sé on pèp ki pé dominé'w. É sé dominasyon-lasa yo pè. Mé nou sav ke nou la. É zòt pé konté si on sendika kon SPEG. Nou ké kontinyé lité pou ke yo pa voyé lé jenn ki ka réyisi konkou a lédikasyon, arété voyé yo an Frans. Sa pa ka sèvi Lagwadloup. Sa i ké sèvi Lagwadloup, sé mentyenn potansyèl an nou isidan. Yo ka sakrifyé jénès-lasa. Sé swa yo pa fòmé yo, swa yo ka mal fòmé yo, paskè menm lè yo ni on diplòm pwofésyonèl, mé yo fòmé yo anlè byen souvan matéryèl ki ja dépasé. É lé chèf d'antrèpriz ka vwè sé jenn-la ka rivé, é yo pa ni kalifikasyon-la yo ka prézanté la. Sa pa nòmal ke nou ka fè dèyè konsa. Non, nou ka mandé dé kondisyon é nou ka mandé dé mwayen. Mé zòt sav, sé vré, chak lanné ka pasé, zòt vwè, antan Sarkozy, i té vlé rédui si tout fonksyonè. Éfèktivman, i fè'y an Gwadloup. Lè Hollande rivé, i di non, nou ka rèmèt lé fonksyonè. I pa fè'y an Gwadloup. Ni on lòt ki rivé, Macron, i di non, nou ka arété sa, nou pa ni mété nouvoté, nou ka fè on ti jan an fonksyon a lé bézwen. Kòm pa aza, Lagwadloup pa bizwen, yo ka kontinyé woté asi nou. Èskè nou ké fin pa konprann on jou, pèp Gwadloup, ka yo ka rézèvé ban nou a pa ayen dè bon? Si nou vlé on biten dè bon, sé èvè dé men an nou é èvè tèt an nou nou kay chèché'y. Ansanm nou ka lité. Nou ka pouswiv avè kanmarad la SUGPTT Bwa. Byen bonjou tout moun. É zòt, avan mwen di, Lagwadloup malad. Lagwadloup malad é malad o séryé. Jamè, o gran jamè, Lagwadloup twouvé'y adan on tèl sitiyasyon, ke se swa chomaj, ke se swa sosyal. É pon moun, nou pa di, pon rèsponsab politik, é pon rèsponsab, nou pa di, o nivo menm entèlèktyèl, pa pran rèsponsabilité a yo. Sèl chimen nou ni, sé chimen a lalit. Nou, nou désidé osi dè mennen lalit andidan Lapòs. É an débi a lanné-la, nou ni on nouvo dirèktè ki rantré, é misyé, prèmyé déklarasyon kè i fè, sé kè i di nou kè Lapòs anprenté pou péyé lé salè. Nou ka byen konprann an ki éta d'èspri misyé vin pou détwi, nou ka di, lé zanplwa an Gwadloup, épi fann tjou a tout kalité pòsyé ki ni andidan Lapòs-la, paskè fò ou sav, andidan Lapòs-la, ni bon soufrans. Pòsyé ka soufè toubòlman. Sé pou sa nou ka di nou pé two lon, paskè twòp pawòl pa two bon a di, mé nou ka aplé tout pòsyé. Nou ka di yo randévou douvan la DAC, lapopilasyon osi, an lari Laprent, pou nou bay on nòt balan, paskè nou sav Sèl chimen nou ni pa rapò a istwa nou osi, nou sav, sé lalit. Mèsi bokou. Byen, nou ka fini avè l'UGTG, sékrétè jénéral l'UGTG, Domota. Byen, mèsi. Byen bonjou. Nou ka koumansé pa voyé fòs pou tout travayè ka lité, tout travayè o konba, mé tout travayè ja tonbé. Paskè nou adan on péyi ki ni onpil soufrans. Dépi lè Fransé débaké an 1635, sé lagè déklaré, masak a lé Kalinago, dépòtasyon Afriken kè yo mèt an èsklavaj, é dépi dat-lasa, ében, sé gaz anlè travayè é pèp Gwadloup. É jòdi-la ankò, sa ka kontinyé. Kanmarad a Solidè yo palé dè mé 67. Nou ka voyé fòs pou lé viktim, pou fanmi a yo. Nou ka voyé fòs osi pou tout moun ki tonbé an 1910, 1925, 1930, 1952 o Moul. Nou ka voyé fòs osi pou fanmi a Charles-Henri Salin. Nou ka voyé fòs pou Bino, pou fanmi a Bino é pou tout travayè ka pran fè. Nou ka voyé fòs osi pou fanmi a Sò a Twa-Rivyè, yo tjwé dè uit bal. An boug ki té adan on pyès fèmé, sèl danjé té ni, sé té li pou li menm. Alò nou ka byen vwè, é kanmarad-la di, tou sa ki ka rivé nou la, a pa chans nou pa ni, a pa malédisyon, a pa fatalité. Sé konsékans a on politik d'èkstèminasyon. Wi, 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 sé vré. Sé vré menm. Yo fè konplo pou yo fann ren an nou. Yo fè konplo pou yo fann ren an nou. É fò nou byen konprann sa. É sé pou sa nou ka di, i fo pa kè nou konpatimanté vizyon an nou a sosyété-la. Kè moun a dlo ka gèdé, i ni pwoblèm a dlo. Moun a travay ni pwoblèm a travay. Moun a lopital ni pwoblèm a lopital. Lè ou abouté tout sé pwoblèm-lasa, ou ka rann ou kont kè nou adan, pasé mwen lèksprésyon, nou adan on gwo kaka. É nou pri. Alò sé pou sa, ében, lansanm dé zòganizasyon, nou ka aplé a la révòlt. Nou ka aplé a la révòlt paskè timoun an nou ni dwa a lèkselans. Yo pé pa fè nou kwè kè jòdi-la timoun an nou ka échwé lékòl é sèl pwopozisyon yo ka fè yo, sé le SMA é sé l'école de la deuxième chance. Ola nou ja vwè, a ki péyi nou ja vwè sé larmé ka okipé de la fòmasyon pwofésyonèl? A ki péyi nou vwè sa? Isidan sé la dezyèm chans, alò kè timoun an nou poko menm ni la prèmyè chans. Mi sé sa la réyalité jòdi-la. É éli an nou ka monté a Bruxelles, ka monté a Paris, ka ay a Lasanblé nasyonal, ka ay o Séna. Lè yo ka palé avè nou, yo dakò avè nou. Lè yo rivé lòt koté-la, yo pa dakò avè nou, yo sé la voix de son maître. É sé pou sa nou di yo dènyé fwa-la, méyè biten yo pé fè pou yo pé édé travayè tè Gwadloup, sé dè démisyoné dè tout manda yo ni. Paskè yo pa fè ayen pou nou. Alò, olyé yo fè kont nou, pa fè ditou. Paskè sa i ka di sa ka pasé isidan-la, doktè Rodriguez di sa inadmisib. Jòdi-la, moun ka mò, kanmarad FO ni rézon. An té èvè'y lè yo anonsé nou mò a kanmarad-la. Kanmarad-la mò dan péritonit. Tou senpleman paskè i té ka monté, désann, monté, désann, monté, désann, jiskaskè yo rann li kont kè sé sa i ni, piskè pa té ni moun pou té okipé dè'y an lopital-la. Mi sé sa la réyalité. Alò jòdi-la, yo ka mandé nou dè chwazi antrè kilès nou ka lésé mò. É yo ka di nou kè sé chans nou pa ni. É pétèt menm yo ka di nou kè sé fòt an nou, piskè sé toujou fòt a viktim-la. Non, nou pa dwètèt aksèpté sa. Yo ka fè nou bwè dlo anpwazonné. Yo ka fè nou, lè ou ni dlo, yo ka fè nou péyé on biten kè ou pa menm ni. Alò kè nou ja péyé, lajan-la disparèt, yo ka rèdi nou ankò fò rèpéyé. Méyè biten nou ni a fè, sé arété péyé dlo. Arété péyé dlo. É dè tout lé fason, lè yo koupé dlo-a, ou ka kriyé lé zasosyasyon, adéré adan lé zasosyasyon dè défans dé zizajé dè lo, é dè rétabli dlo-a. É nou ka voyé fòs égalman pou lé zòganizasyon politik, pou Radio Tanbou, pou tout lé asosyasyon d'izajé, tout moun ki ka goumé, ki a Vyé-Bou, ki a Sentwòz, ki toupatou, dan tout lé domèn, adan domèn a défans a tè, paskè i fo kè nou lyanné pou nou réyisi konba-lasa, piskè jòdi-la, ni on konplo antrè Léta kolonyal fransé, lé patwona, kèl kil swa, fransé ou gwadloupéyen, é lé zéli gwadloupéyen, kont travayè, kont pèp Gwadloup. Dènyé biten yo fè nou, yo fè an sòt jòdi-la dè dénonsé tout akò dè branch ki té ka ègzisté an Gwadloup, tout konvansyon kolèktiv, tout akò d'antrépriz, yo ka dénonsé toulé jou, toulé jou, toulé jou, toulé jou. É lé patwona an Gwadloup, yo òganizé yo pou yo jiridikman pa ni la posibilité dè négosyé pon akò. É pandansitan, yo ka dénonsé tout lé zakò. Jòdi-la, dan tout lé sèktè d'aktivité, yo ka dénonsé tout lé zakò, yo pa ka apliké pon akò kolèktif. É apré, yo ka vin di yo ka fè dyalòg sosyal. Dyalòg sosyal a yo, sé ki biten? Tiré lenj a'w, bésé kilòt a'w. Vwala dyalòg sosyal pou yo. É pa ni ayen. É akoté a sa, yo ka bénéfisyé dè ègzonérasion dè chaj, dè défiskalizasion, dè tout kalité prim, é yo ka syéjé o pridòm, o CP, Komisyon Paritè Réjyonal, o CSR, yo ka syéjé toupatou èvè lajan an nou. Piskè tou sa yo ka trapé, ki sibvansion dirèk, ki ègzonérasion, ki défiskalizasion, sé lajan piblik. É lajan piblik-lasa, i ka transfòmé an bénéfis privé pou lé zaksionè, mé jamè an ogmantasion dè salè pou lé travayè. Donk sé pou sa, i fo ke nou lansé on gran konba an péyi-lasa, pou yo rèspèkté nou. On konba ki kay odèla dè révandikasion a travayè senpleman, mé travayè i kay pou défann dwa a lavi senpleman. Pou défann le droit à la vie. Le droit à la vie pou nou, mé pou timoun an nou. Timoun an nou ni dwa a lèkselans. Timoun an nou ni dwa viv, grandi é viv lib adan on péyi. É sé pou sa, plis ke jamè, fo nou mèt nou ansanm, ansanm. É le 3 mé, sé on pwochèn okazion, mé fo pa nou pran'y kòm étan on dat èvè pa ni ayen ankò. Kanmarad, lagè déklaré. Donk, randévou le 3 mé, ansanm, ansanm. Dan lé zantrepriz, dan lé zadministrasion, toupatou nou yé, nou mobilizé. É randévou apati dè 11 è douvan palè-la pou nou maché é pou nou révandiké, kanmarad, pou nou di yo arété fè jé èvè nou. Nou sav ke zòt bizwen fè fann ren an nou, ében nou pran lé dispozision ki fo. Ansanm nou ka lité! Ansanm nou ka gagné! Ansanm nou ka lité! Ansanm nou ka gagné! Pou nou pé mété ajounou. Pou nou pé mété ajounou. Mèsi, kanmarad. Kanmarad, woulo bravo pou 1é mé, ankò on fwa.